Coj peb los saib tus nyuj zoo nraug thiab nyuj phab ej nyob rau Vias Cas no. Tus no ces zoo nraug tshaj plaws thiab tam sim no tsis tshua muaj khub nrau kiag li na. Tus no so los tau ib lub xyoos ntau no na. Nrau qhaab lab xus kiag nrau tus nyuj, nrau tus nyuj nrau ntses yaj tus nyuj phan yom, nrau ntses yaj tus nyuj phan na. Thaum lub 3 hlis 4 hlis los yog 5 hlis ntawd tsis nco qab zoo lawm, nrau tus ntawd kuj nqa ob kub thiab. Ces dhau ntawd los ces tsis tau nrau li na. Tus no kuj kheev nrau tus nyuj nuj txeeg nyob rau sab tsib rau ib zaug thiab. Nqa ntau kub kawg nkaus rau xya yim kub los li cas nkaus thiab thiaj li tau yeej kiag thiab. Dhau ntawd los ces neeg ceeb tsis muaj leej twg tus kam toj xub kiag li thiab los yog na tus no. Yog ib tug vas kub kawg nkaus li tus no, tus no ces nkaug tsawg kub raug tsawg kub li xwb na, ntsia nrau yav tas los. Txhawj kub tshaj plaws. Yog nyuj phab ej no, tus nyuj no raws li hais mas yog pab vav kiag tus nyuj tawm yug nyob rau lub zos Aub Am na, zos Aub Am Mees Pej xeev Xeev Khuam. Ces mam li mus muaj ib tug tub mus ua hauj lwm nyob rau sab Noom Hej ces coj mus nrad ces tu nrau nrad ib tug nyuj nrau zoo thiab, lawv thiaj tau yuav los rau Vias Cas no na. Tam sim no tus nyuj kub los kub tshoom, kub zoo kawg nkaus li qhov pom no. Cov nyuj laus muaj pab xus kas no mas siab tus tshaj plaws. Neeg coob npaum no los nyob tus yees no xwb tso ces nrau xwb na cov no. Tshaj plaws kiag tus no, tus no yog Tooj Sua Hawj nyob hauv Vias Cas no tus na. Haib tshaj plaws tus no. Thiaj tsis tau kub nrau kiag li lawm rau qhov tias ej dhau thiab. Muaj cov me kuj muaj ib co nyuj loj nyuj me uas txawj thiab tab sis mas tsis muaj tus cov phim pes tsawg thiab tus no. Tus no ces ua tus nyuj uas dawb tw los yog tias txaij pliag Vias Cas no na tus no. Ces coj peb mus saib ib tug haib tshaj plaws nyob sab tom no thiab. Xws li tus peb pom ntawm no, tus ntawm no yog yav tas los yog nyob sab Noom Hej yom, lawv yuav los rau sab Noom Hej ces lawv yuav los rau Tsab Vwj nyob zos Thab Cauv. Ces cov kwv tij nyob Vias Cas no lawv mam ho muab yuav los mus rau Vias Cas no lawm. Ces zoo kawg nkaus li qhov no thiab, tus no yog ib tug nyuj siab tawv tshaj plaws na tus no. Xws li yav tas los nej twb kheev pom tus no nrau nrog tus nyuj tsov dub, pov thoj tus nyuj tsov dub nyob pem tshav loj Phooj Xab Vam yom. Tus no yog ib tug thev mav kawg nkaus li. Tus ntawd kuj muab nrau raug ob peb kub muaj ceem kawg yeej tsis khiav kiag na, nws kuj tseem los pauj tau thiab muaj yeej kiag thiab tus no. Tus no yog ib tug nyuj rog zoo nkauj thiab nyuj loj zoo nkauj tshaj plaws na tus no. No yog pha nyuj loj kiag, yog pha nyuj mos sib luag no xwb tsis tshua muaj cov kam cug thiab na tus no. Zoo nraug tas zog kiag. Tus nyuj no mas muaj ob lub yim na. Peb saib yom, ib lub yim nyob rau thaj tsam ntawm no, thaj tsam ib dos ntawm qab duav yom, ho muaj ib lub nyob kiag puag nram ob lub pob ntsag ntawm no. Ib txhia neeg muaj ntsis tib cov nyuj ob lub yim thiab, tus no ob lub yim kuj heev tas zog thiab. Siab tus siab tawv tas zog kuj nrau mam nyiaj kawg nkaus thiab. Tej yim no tej zaum yeej tsis tshua tim pes tsawg thiab na. Nyob ntawm tus nyuj siab tus thiab tus nyuj yuav nrau zoo xwb. Tus no coj los rau Vias Cas no yeej tsis tau laib nrau kiag li thiab tus no. Zoo nraug tshaj plaws, rog kawg nkaus li tus no, tam sim no mas rog tshaj plaws, rog tshaj thaum nyob Xeev Khuam lawm tus no. Tam sim no tus tswv leej twg ne? Twb muag los, tus tswv tam sim no nyob hauv no. Tsab Lis tus ntag los? Tsab Vwj muag rau Tsab Lis los? Ces kuj yog, cas ntev twb yog hlob Nom Moo lawv cov sav, thiaj lawv tib qhab nab los yog no. Tsab Lis tus no, tus no muag los rau Tsab Lis no. Qha nyuj hnub nyoog ib yam no xwb ces tsis tshua muaj khub nrau na tus no. Coj peb los saib tus no, tus no kuj zoo nraug tshaj plaws, cev los zoo tshaj plaws kiag thiab, kub los tuaj haum kawg nkaus. Tus no yog yuav sab Xab Yuaj los yog Moos Noom Hej los no, sab pawg tim Paj Las los yog sab npab noj sab Noom Hej ntawd los na. Tus no kuj yog ib tug nyuj siab tus thiab nrau zoo tshaj plaws thiab tus no. Xws li thaum nyuam qhuav yuav los tshiab ntawd xwb, nrau nyob rau lub zos Xeem Xab Maim kuj muab nrau ib tug Tus no kuj yog tus nrau nrog tus nyuj Moos Noib na yom, tus nyuj Moos Noib, tus nyuj Moos Noib kub ntas na yom, daj kub ntas na yom. Tus no kuj yog tus muaj yeej thiab, nqa peb kub thiab tus no. Tus no mas yog cov tshom ceev ceev mas nyiam kawg nkaus li. Tshom ceev ceev ces nqa ceev tas tshaj plaws kiag thiab na tus no. Cev zoo tshaj plaws thiab nyuj siab kub los phim tshaj plaws na tus no. Tas tas twb muab cav kub nrau no tab sis mas kub toj xub tsis kam xub thiab yom. Ces ib pliag seb puas muaj tej tug twg phim phim los nrau tus no. Zoo nraug tshaj plaws na. Cov nyuj zoo nraug no yog tib co los toj siab los xwb yom. Tib co los toj siab los thiab los nyob rau Vias Cas no. Nyob hauv nroog ces tsis muaj nyuj na, nyias tib co nyuj ej los toj siab los xwb yom. Nyias tib co los toj siab mam los ua nyuj ej nyob rau hauv nroog xwb.